Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, awˬ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ k'ai veuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ, miˬ ha pa 16 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 36, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 36. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ paˇ lo jiˆ k'ai leh bon chi hk'e lawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ lehˬ nawˬ k'oˆ laˇ ve hk'e kanˉ te chehˇ ve htaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ g'a shiˍ g'a mawˬ tuˬ a ciˉ te laˇ-oˆ. Nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ chaw chi teˇ hpaˍ g'a shiˍ g'a mawˬ leh, nawˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ a ciˉ na yuˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon aˬ miˍ toꞈ ve hk'e hpehꞈ ve prophet Eˇliˇyaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ lonˉ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ suh peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi nyiˇ peˆ nyiˇ taw hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ na hpawˇ teˇ taw htaꞈ chaw 10 ceuˬ chehˇ leh, oˇ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hawˉ hpawˇ teˇ taw htaꞈ chaw nyiˇ ceuˬ ceh chehˇ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ leh Beˍyaˍmenˍ awˬ ceuˬ hk'a ceh chehˇ ve yoˬ. Awˬ na hpawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ jawˇmawˇ te ve lehˬ, Yeˍyawˇbaˍ hpehꞈ leh, Yeˍyawˇbaˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, jawˇmawˇ suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ leh, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍhaˆ jawˇmawˇ te ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai leh, G'uiˬsha ve a loˍ shiˍ tuˬ awˬ pon leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon kanˉ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ BC 875 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, kanˉ te taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ k'oˆ ve awˬ meh ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ, Yaˍweˇ, Yaˍhawehˇ, Yaˍhoˉvaˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ na hpawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ te ve chi Awˇmaˍriˆ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍhaˆ ve awˬ pa jawˇmawˇ Awˇmaˍriˆ awˬ co-e htaˇ, yawˇ ve venˇ htaꞈ Saˍmaˍriˆ hk'aw hk'oˆ lo te ve yoˬ. Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ yuˬ keu ve yoˬ. Yawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍhaˆ jawˇmawˇ k'awꞈ te ve awˬ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ venˇ awˬ hk'aw lo Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ bon yehˬ kaꞈ te ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ tuˉ tanˇ kuiˬ hk'a te taˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ tiˉ te peuˬ sheˍ ve yoˬ. Baˍlaˆ g'uiˬsha k'oˆ ve lehˬ, haˉ chaw haˉ paˆ te-a k'o, pehꞈ ve tzuhˆ ve te-a k'o, Baˍlaˆ g'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh mvuhˇ yeˬ htaꞈ laˬ piˇ lawˬ leh miˬguiˬ htaꞈ hkuiˇ la piˇ ve yoˬ tehꞈ, oˇ hk'e k'oˆ leh chi ve htaꞈ yawˇ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ tcuh peu laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha chi a shu le, mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ tuˬ ve G'uiˬsha chi a shu le, miˬguiˬ htaꞈ hkuiˇ la daꞈ la piˇ tuˬ ve G'uiˬsha chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve Yaˍhawehˇ maˇ heˆ k'o Yaˍhoˉvaˍ G'uiˬsha laˇ, Baˍlaˆ g'uiˬsha laˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ shiˍ la leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ Aˍhaˆ geh lo k'ai peu leh kanˉ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'aw lo Eˇliˇyaꞈ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, lehˬ awˬ taw nyiˇ shehˆ taw hpehꞈ pehˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ. Awˬ lawn peu teˇ taw k'o, yawˇ jawˇmawˇ Aˍhaˆ geh k'ai leh, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi aꞈ tanˍ leh hk'awꞈ nawˉ shehˆ hk'awꞈ leh, ha pa hkawꞈ maˍ naˉ shehˆ hk'awꞈ hpaˆ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ maˇ la tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui-a ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, Baˍlaˆ g'uiˬsha lehˬ mvuhˇ yeˬ htaꞈ laˬ piˇ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ htaꞈ hkuiˇ la piˇ ve G'uiˬsha, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ hk'aw lo muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ piˇ laˇ ve G'uiˬsha tehꞈ yawˇ hui k'oˆ chehˇ ve, kehˬ teˇ pawˆ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha te-a nyi. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve, hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve, Yaˍhoˉvaˍ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve, shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˍ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ maˇ la tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Eˇliˇyaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Yawˇ ve Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ maˇ caˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ chi maˇ laˬ. Chi hk'e ve mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ hpehꞈ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ hk'e k'oˆ taˉ leh venˇ hk'aw chehˇ maˇ hpehꞈ. Heh puiˉ hk'aw lo ca hpaw vaꞈ ve haˉ k'oˍ hk'aw ca hpaw zuhꞈ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ Hkeˍriˆ iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ tcuh leh, iˉ kaˆ lawˬ ehˉ htaꞈ dawˬ tcuh leh, aˉ naˆ k'aꞈ htaꞈ cuˇ leh caˇ tuˬ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˍ piˇ ve yoˬ. Hkeˍriˆ iˉ kaˆ lawˬ chi kaꞈ k'awꞈ feˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ venˇ hk'aw lo loꞈ e tcuh leh mehˇchawˇma teˇ g'aˇ geh ca caˇ e tcuh ve yoˬ. Mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ k'oˆ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ ve Shaˍlonˍ cuˇ leh awˬ leh meuˇ ve jawˬ mui htaꞈ te leh awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ caˇ tuˬ ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve teꞈ chiˉ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ geh ca chehˇ caˇ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˇyaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le mehˇchawˇma kaꞈ na yuˬ leh Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˍ piˇ ve pa taw, mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ ve ha pa, shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ chi ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ Shaˍlonˍ chi chi maˇ yawˇ k'ai, jawˬ mui chi maˇ yawˇ k'ai leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, mehˇchawˇma ve yaˇ chi ve suh ve htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Eˇliˇyaꞈ yawˇ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo Baˍlaˆ shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ biˇ la htaˇ, Baˍlaˆ g'uiˬsha k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ geh yawˇ eˍ daꞈ ve yoˬ. Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ve paw hpehꞈ paw hkuˇ awˇ ha g'aˇ leh, Baˍlaˆ g'uiˬsha ve paw hkuˇ paw hpehꞈ awˇ ha ngaˇ chi g'aˇ htaꞈ Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo kuˬ hkehˍ ve yoˬ. Nawˬ ve Baˍlaˆ g'uiˬsha lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ ve g'uiˬsha yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ hkuiˉ la piˇ ve g'uiˬsha k'o, tuˉ tanˇ kuiˬ te ve bon haˉ lawꞈ teˇ nyi ma a hkaw anˬ piˇ ve, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, paw hpehꞈ teˇ hpaˍ yawˇ hui ve g'uiˬsha geh yawˇ hui bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ la g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Eˇliˇyaꞈ bon k'awꞈ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ le, mvuhˇ shawˉ taˍ leh teˇ sha g'uˇ te sha g'uˇ suhˉ hk'a gaˬ kaꞈ Baˍlaˆ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ bon lawˬ tcuh leh, mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ paˇ lo k'ai leh, bon chi hk'e lawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ lehˬ nawˬ k'oˆ ve hk'e kanˉ te chehˇ ve htaꞈ chaw chi teˇ hpaˍ g'a shiˍ g'a mawˬ tuˬ a ciˉ te laˇ-oˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ chaw chi teˇ hpaˍ g'a shiˍ g'a mawˬ leh, nawˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la hpehꞈ tuˬ ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ a ciˉ na yuˬ laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, bon lawˬ piˇ-a ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ aˬ miˍ ce la piˇ leh, tuˉ tanˇ taˍ ve shaˍ suhˆ haˉ pui miˬguiˬ leh g'uiˬ hk'aˇ hk'aw cawˬ ve iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ toꞈ baˬ piˇ lawˬ ve yoˬ. Tuˉ tanˇ kuiˬ hk'oˆ lo iˉ kaˆ k'awꞈ ngeuˍ pfuhˍ ve, tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ lo g'uiˬ hk'aˇ shawˍ leh iˉ kaˆ hk'a biˇ teuˇ ve, Eˇliˇyaꞈ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo aˬ miˍ ce la piˇ lawˬ leh, tuˉ tanˇ kuiˬ hk'oˆ lo ve aꞈ, shaˍ taˍ leh suhˆ taˍ leh haˉ pui aꞈ taˍ leh miˬguiˬ cawˬ ve iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ aˬ miˍ ce la leh hk'a peu-eˬ toꞈ baˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha a shu law le tehꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ leh, oˇ Eˇliˇyaꞈ ve G'uiˬsha, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha law k'oˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve yoˬ le. Oˇ ve yaꞈ htaˇ Eˇliˇyaꞈ teˇ pawˆ bon k'awꞈ lawˬ ve yoˬ. Miˬ chaˇ hk'oˆ boˆ a leh awˬ ceˬ paˍ nyi tcuh ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ lo a htoꞈ ma taˆ la chehˇ mawˬ le k'oˆ ve, awˬ lawn k'o Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ k'oˆ ve chi awˬ k'aw ji ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ le, Mediterranean Sea tehꞈ k'oˆ awˬ k'aw ji laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve hk'aw mvuh jaˇ kuiˬ hk'oˆ lo chehˇ a ve law. Oˇ kaˬ lo nyi piˇ k'o, awˬ k'aw ji ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ g'a mawˬ hpehꞈ a law. Ngaˬ hui teˇ pawˆ ca geuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Eˇliˇyaꞈ bon lawˬ leh tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo nyi ve hkawꞈ pawˆ suhˍ pawˆ hk'a gaˬ bon lawˬ htaˇ, chi hk'e ve moˍ diˍ ehˉ g'a mawˬ k'oˆ leh haˆ g'uiˇ k'oꞈ e loˬ k'oˆ ve, aˬ haˉ kaꞈ haˆ g'uiˇ k'oꞈ e loˬ k'oˆ piˇ ve teˇ hkui gaˬ leh mvuhˇ yeˬ lonˉ hkawˇ ce la ve. Oˇ k'o, Baˍlaˆ g'uiˬsha laˇ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ lawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve ngaˬ hui ve hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ, Eˇliˇyaꞈ lehˬ chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tcuh taˍ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ shehˆ maˬ teˇ maˬ yawˇ k'awꞈ te ve chaw, Baˍlaˆ ve paw hkuˇ awˇ ha ngaˇ chi g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ le. Chi hk'e te tiˇ pehˍ piˇ ve aꞈ pa taw, Yeˍzaˍbeˍlaˆ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve paw hkuˇ kaꞈ chi hk'e te laˇ ve, yawˇ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e te tiˇ pehˍ ve aꞈ pa taw, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ g'a tiˇ pehˍ ceh k'o ngaˬ nyi hk'aˇ maˇ suh k'oˆ leh tawˇ k'awꞈ hpehˇ peu piˇ a ve htaꞈ Eˇliˇyaꞈ chi k'awꞈ kawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ha laˇ hpaˆ veuˇ ve chehˇ kuiˬ lo hpaw tuˇ k'ai ve yoˬ. Aˉ k'oˍ teˇ maˬ hk'aw hpaw vaꞈ ve G'uiˬsha ngaˬ suh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ aꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ Baˍlaˆ g'uiˬsha tiˉ oˉ k'oˍ pui k'ai peuˬ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha chi maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ leh ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw suhˍ hiˉ g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˇ tuˬ caˍ piˇ leh awˬ g'aˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ, Siˉnaˆ hk'aw hk'oˆ lo k'ai tcuh ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, G'uiˬsha Eˇliˇyaꞈ htaꞈ tawˇ nuˇ lehˬ te k'awꞈ yaw tcuh piˇ lawˬ leh, Aˍhaˆ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon Suˇriˆ ve maꞈ poˍ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ manˇ ca pfuhˍ piˇ tuˬ G'uiˬsha kanˉ k'awꞈ tcuh taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ ca tcuh leh Eˇliˇshehˇ htaꞈ ca leh, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma htaꞈ yawˇ ve aˉ poꞈ dawˆ leh hkoˇ leh k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha lehˬ aˬ miˍ ha iˉ mvuhˇ lawˬ te leh Eˇliˇyaꞈ htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo yuˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi lehˬ, Eˇliˇyaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ taˍ ve awˬ lawn ngeh chaweh hpehꞈ ve yoˬ. K'o, G'uiˬsha awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon aˬ miˍ tzuhꞈ aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hk'e le te leh nyi ma tu jaˇ ve prophet Eˇliˇyaꞈ chi ve htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ g'a hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ cuˬ law, ngaˬ hpawˇ lo chaw maˇ chehˇ-aw law tehꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui co ha yaꞈ k'aw toˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ mawˬ-a kaꞈ ngaˬ hui laꞈ sha laꞈ mehˍ lo ngaˬ hui co ha yaꞈ k'aw toˇ ve co ha teˇ hpaˍ maˇ chaweh ngaˬ hui htaꞈ caw ko taˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 12:1 awˬ hk'aw lo hk'e te leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw maˇ leh moˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caw zuhˇ chehˇ taˍ ve pa taw, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ai baˬ taˉ leh, ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'uiˇ k'ai-a veuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve aˬ, moˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ a sho-eˬ htaˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ caw ko taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw g'a tuꞈ hkanˍ htaˇ ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw g'a haꞈ g'awˇ htaˇ ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw lo ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ ceuˬ g'a hpuˇ htaˇ ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ tehꞈ dawˇ ve laˇ. Maˇ heˆ, ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve chaw 7000 g'aˇ hk'a leh cawˬ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ, a loˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ga te laˇ, chaw teˇ g'aˇ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ chehˇ law te maˇ g'a-oˬ heuˬ jaˇ tehꞈ dawˇ htaˇ, nawˬ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha hk'aw ka tiꞈ yeˬ leh huˉ yeˬ chehˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ sheˍ k'oˆ ve chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'o, awˬ moˍ htaꞈ g'a g'aꞈ ca tuˬ ve yoˬ. Awˬ moˍ hpaˆ ve nuˇ k'o laˇ cheꞈ la tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aꞈ ca leh awˬ chawˇ maˇ te k'o hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui ve co ha chi awˬ g'aˇ ca cawˬ la g'a tuˬ le. Ngaˬ hui suhˆ te leh aˬ miˍ tuˉ ve teˇ naˇ suhˆ nawˬ ve suhˆ teˇ hteh tiˉ te tuˉ keu leh hk'aˬ hk'e te aˬ miˍ chi toꞈ g'a tuˬ le. Chi pa taw nawˬ suhˆ teˇ hteh tiˉ tuˉ leh awˬ chiˇ awˬ te caˇ maˇ g'a. I jaˇ-oˬ ve shehˆ hteh awˇ hteh tuˉ keu htaˇ aˬ miˍ toꞈ a laˇ k'o, chi teˇ hteh toꞈ a ve aˬ miˍ ve awˬ shaˉ oˇ teˇ hteh oˇ teˇ hteh meuˇ ve, oˇ teˇ hteh toꞈ a ve aˬ miˍ awˬ shaˉ chi teˇ hteh meuˇ leh haw toꞈ daꞈ a htaˇ, ngaˬ hui awˬ chiˇ awˬ te caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ hk'a leh toꞈ leh caˇ mehˍ ve awˬ chiˇ awˬ htaꞈ g'a caˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ k'o hk'a shuˍ nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve k'o hk'aˬ hk'e te g'aꞈ co ha awˬ g'aˇ uiˍ la maˇ g'a ve pa taw, co ha awˬ g'aˇ yuˬ ve chaw geh teˇ geh teˇ g'aˇ ve awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo aˬ miˍ haw toꞈ daꞈ ve hk'e le, teˇ g'aˇ geh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ yuˬ leh awˬ moˍ awˬ tcuhˍ hk'aw chehˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve co ha teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw Eˇliˇyaꞈ hk'a shuˍ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ lawˬ tehꞈ taˇ dawˇ. Ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha hk'aw ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve, ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'a biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, nyi ma yeˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ haˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ. Awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, aˬ laˬ hk'e mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peuˬ peuˬ kaꞈ, Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui ve, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui leh, awˬ tehˬ awˬ na ve Yaˍhoˉvaˍ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw maˇ cawˬ maˇ mawˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Baˍlaˆ ve g'uiˬsha paw hkuˇ 450 g'aˇ, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha paw hkuˇ 400 g'aˇ hk'a peu-eˬ, 850 g'aˇ chi ma ma yawˇ hui awˬ moˍ lonˉ te leh yawˇ hui ve g'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ lehˬ yawˇ hpawˇ lo a shu cawˬ le. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˇyaꞈ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ paˇ awˬ a shu chehˇ le k'o, G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve chaw awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ a kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha awˬ kaˍ lo nawˬ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh g'aˇ va chehˇ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh te ve awˬ liˇ hk'aˬ maˇ uiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Nawˬ geh ngaˬ geh G'uiˬsha chehˇ taˍ k'o, nawˬ leh ngaˬ te ve kanˉ chi awˬ kaˍ awˬ nu ve aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve yoˬ. Baˍlaˆ g'uiˬsha ve paw hkuˇ leh Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi sha g'uˇ suhˉ htaˇ gaˬ le, awˬ to htaꞈ shawˆ hk'aw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, boˆ a leh maˇ k'oˆ, kuˬ a leh maˇ k'oˆ, hawˍ a leh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh bon lawˬ kaꞈ, yawˇ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ teꞈ chiˉ ga piˇ maˇ g'a. Chaw maˇ jaˇ ve chi ma ma bon lawˬ kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˇyaꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Eˇliˇyaꞈ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ ve, taˇ ma pa taw le. Awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve pa taw, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Eˇliˇyaꞈ hk'a shuˍ ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ hpehꞈ kaꞈ haꞈ hanˉ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le ve, haꞈ hanˉ tuˬ hk'a biˇ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw laiˉ g'aˇ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo Eˇliˇyaꞈ hk'a shuˍ shuˍ haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ haˆ ve, a shu yawˇ yonˍ taˍ ve htaꞈ hk'a leh vawˆ ciˇ g'a ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha awˬ bon k'o aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hk'e le nyi ma tu ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, kawˆ a laˇ k'o nyi ma dawˇ i gaˇ i puiˉ ve lehˬ awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ lehˬ, Baˍlaˆ g'uiˬsha awˇ g'aˇ chi g'aˇ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ peuˬ. Chaw yaˇ te maˇ g'a ve htaꞈ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ aˬ miˍ kaꞈ ce laˇ leh toꞈ baˬ peuˬ. K'o mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh k'awꞈ bon lawˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yaꞈ la tcuh piˇ peuˬ. Chi hk'e ceh ceh uiˍ jaˇ ve kanˉ te g'a ve kaꞈ, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, jawˇmawˇ ma Aˍhaˆ miˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ nawˬ kaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ k'o, ngaˬ nyi hk'aˇ maˇ suh tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ pa taw yawˇ kawˆ jaˇ leh, awˬ ha laˆ hpaˆ hpawˇ ve vuiˇ ve yaꞈ k'aw lo yawˇ hpaw-e leh, heuˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ca jo zuhꞈ taˍ ve, heuˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ tehꞈ leh hehˉ tehꞈ leh, zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi a htoꞈ ma le, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ k'o, ngaˬ hui g'a e g'a nu puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e htaˇ taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ suh gaˇ jaˇ k'oˆ leh yawˇ k'oˆ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˇ suh tcuh. A htoꞈ ma le, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ peu laˇ piˇ lawˬ leh yawˇ htaꞈ caˇ tuˬ caˍ piˇ lawˬ ve. Eˇliˇyaꞈ awˬ to caˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve dawˇ haˍ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma luˬ htaˇ, ngaˬ hui kawˆ jaˇ htaˇ, ngaˬ hui ca hpaw vaꞈ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la tcuh piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ leh, ngaˬ hui kawˆ jaˇ leh, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ jaˇ leh, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ leh hpaw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, taˇ dawˇ haˍ le. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve ceh tiˉ te, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ geh lo laˬ leh nawˬ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ, Eˇliˇyaꞈ lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ caˍ piˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh iˉ kaˆ dawˬ leh awˬ g'aˇ cawˬ la htaˇ, Siˉnaꞈ hk'aw lo 42 g'a k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ k'ai g'a la leh, Siˉnaꞈ hk'aw k'oˆ haˉ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca hpaw vaꞈ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ tawˇ nuˉ lehˬ yawˇ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ te tuˬ ve kanˉ Aˍhaˆ jawˇmawˇ htaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon Suˇriˆ maꞈ poˍ htaꞈ naˍ manˇ ca pfuhˍ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Eˇliˇyaꞈ yawˇ awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ awˬ ta kanˉ te tuˬ ve Eˇliˇshehˇ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'awꞈ tcuh piˇ leh G'uiˬsha tcuh ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ leh hk'a gaˬ te taˍ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ lehˬ yawˇ ve a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yuˬ hk'awꞈ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo yuˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon nyi ma tu jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la ve, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ paw sha la ve, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpu shi cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te g'a ve k'oˆ taˇ pyawˬ teˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca ve, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha awˬ pon nyi ma tu ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ i k'ai yawˇ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi Eˇliˇyaꞈ hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon k'o aˬ miˍ toꞈ ve hk'a shuˍ haꞈ haˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Ngaˬ hui oˇ hk'e hpehꞈ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw Eˇliˇyaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon aˬ miˍ toꞈ ve hk'e le nyi ma tu ve haꞈ haˉ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ ma zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw gawˇ lehˬ, g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, G'uiˬsha ve prophet Eˇliˇyaꞈ te taˍ ve kanˉ awˬ lawn ngeh chaweh htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi awˬ co-e kaꞈ Eˇliˇyaꞈ hk'a shuˍ G'uiˬsha hpawˇ lo ka tiꞈ yeˬ leh huˉ yeˬ tuˬ ve loˍ jaˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ taˇ pyawˬ hk'aˇ suh k'ai chehˇ peuˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh k'ai chehˇ peuˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ k'ai tuˬ ve bawˬ la leh, gui to te to leh hpu shi yuˬ leh pyawˬ toˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ peuˬ. Hpu shi g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ chehˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi chehˇ peuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ Eˇliˇyaꞈ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ g'a te tuˬ ve teˇ hpaˍ awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, hpu shi ca ve, taˇ kaˍ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, caˇ tuˬ te hawˇ ve, shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, บริษัท awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, a shu yawˇ shiˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, liꞈ mehˇ htaˇ mehˇ htaꞈ cuˇ leh hehˉ paˍ liꞈ maˍ ve, kaˇ laˇ hpu liꞈ maˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh, puiˉ ve shiˍ ve naˆ tsuhˇ naˆ yuˬ htaꞈ cuˇ leh chaw naˬ gu piˇ ve, teˇ nyi pon teˇ nyi laꞈ shaˉ maˇ te ve, yehˬ te ve, g'aˇ ga caˇ ve htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi pon teˇ nyi shu ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ ceˬ te leh kanˉ g'a te caˇ ve hk'a gaˬ, teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te biˇ te hawˆ g'a leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ loˍ cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ chiˇ leh k'awꞈ taˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi awˬ pon lawˬ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ haˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ leh a shaꞈ teꞈ hk'e chehˇ htaˇ, loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, ka tiꞈ yeˬ daꞈ ve leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te k'ai ve teˇ hpaˍ lo k'o, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve g'aˇ hpu teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a leh, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kanˉ te leh awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ nyi puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ, a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a lawˬ lawˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ g'a jawˬ g'a hpehꞈ tuˬ, henˇ paˍ jawˬ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw zuhꞈ chehˇ ve a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo ceh zuhꞈ chehˇ taˍ ve, awˬ yanˇ mawˇ chaweh a shu yawˇ ve yehˬ zuhꞈ hpui hk'aw ceh zuhꞈ taˍ ve hk'aw naˆ tsuhˇ g'a gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ te laˇ maˇ g'a-o tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ saˍ laꞈ g'oˍ te laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ leh, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o, teˇ maˬ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ biˇ ceh maˇ luˬ maˇ sheˆ k'ai. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ chehˇ htaˇ kaꞈ, awˬ to nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ laˇ sheˍ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ, gu na laˇ sheˍ, lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te leh venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ lo k'o kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ lo k'o kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ hawˉ lo G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ ve pa taw, dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh bon naꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ daꞈ chehˇ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ htaꞈ maˇ chehˇ daꞈ chehˇ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ leuˉ chehˇ k'o, dawˇ tuˬ dawˇ tuˬ tiˉ cawˬ tiˉ cawˬ. Haiˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ leh, nawˬ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve laˇ. Nawˬ ve nyi ma htaꞈ awˬ suhˍ hk'aw paˇ leh, yawˇ geh lo ha hk'aw laˇ-oˬ. Nawˬ ve naˬ ve pa htaꞈ te te maˇ daꞈ ve htaꞈ tiˉ te chehˇ ve, nawˬ ve pa nawˬ maˇ ciˇ jaˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lawˬ chehˇ sheˍ, lawˬ chehˇ ve pa ve pa hk'a peu-eˬ htaꞈ, hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ yawˇ lawˬ chehˇ, lawˬ chehˇ. Venˇbaˆ htaꞈ te leh yaꞈ k'aw yaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ tuˬ lawˬ tuˬ lawˬ, zuhꞈ muiˬ taˇ juˇ chehˇ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ geh ha k'aw laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ nyi awˬ meh awˬ ha mawˇ chaweh, a ve g'awˇ ve, ve tuˬ ve hk'a ve, ceuˬ htaˇ g'a hpuˇ htawˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ gaˬ la chehˇ ve, Laiˉ ceuˬ htaˇ g'a hpuˇ htaˇ,